Obserwować. Dobrze, to ja zaczynam w takim razie pierwszą. Ja przepraszam za jakieś ewentualne dźwięki w tle, ale to tak jak mówię, niezależne jest ode mnie i to są osoby, których nie znam. Jest po prostu otwarte okno. Jestem w Katowice Gaming House i tutaj za oknem takie po prostu są dźwięki. Dobra, ja biję.